paneme ühte pähklit läbi hammustamas, mis on liiga kõva meie hammastele. Aga niimoodi. Me teeme ühe küsimuse veel. Võidab auto. Mis on oma tehtud? Jää auk ujuma, see võidab auto. Aga teeme ühe küsimuse. Viljandi järve pindala on 158 hektarit. Õige või vale? Ну, hektarov, сколько озеро Viljandi стопи? 150, да или нет? Mis arvad, sa... Nii, kas jah või ei? 150? Ette on jah ja seismäedes on ei. Kõik! Aga kuidas see nüüd selgus siis? Nii, küsime nüüd korraldaja käest täpselt ära tema loogika, siis mina olin natuke mõtlema. Kes asub ette? Oligi. No nii. Aga meil oleks ei jälle tästi nagu ei kuulnud sel hetkel, mis see tähendas. Nii, seletame praegu nüüd olukorda. Kas rahvale oli üheselt arusaadav, kuidas me loosisime? Nii, oli... Seda ma ei tea. Puusse panid. Ja selles mõttes ma küsin peakorraldaja käest ka, et kas see astumine oli ette ja nii ta oli vist. Otsus on lõplik ja ei kuulu edasi kaebamisele. Selge, meeldib see meile või mitte, aga muusul, et see ei on. Aitäh kõigile, aplaus. Ta tegi julge sammu ette ja see oleks võinud ka samamoodi teha välja heita. Nii et, Renault Captur. Ja tema võtab kõik peale ja sõidutab. Sõidutab, jah. Kallis sõbrad, meil on ilusti videosse võetud see kummaline ja kindlasti kalapidud ajalukku minev hetk, et me saame kordusi pärast vaadata ja ise veenduda, et tegelikult oli siin lihtsalt korraks õhus see küsimus. Me ütlesime, kes astub sammu ette, kas jah või ei, ja astus üks mees ja siin ta praegu on. Ja no võt, teeme ühe korra aplausi kõikide meie võistlejatele. Ja oodake, siin on kõigile ka veel auhinnad. Kõik saavad veel auhinnad, samamoodi. Anna. Ja autovõitja lubas kõigile ka seal välja teha, jah? No väga hea, kõigile, kus juures välja teha või. Ma nii, et kõigile, kes siin on. Kõigile, kes siin leidavad, et kasutage see võimalus ära. Me saime sellel aastal kindlasti...